صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين تمسكوا بسنته واستقاموا على دينه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فيا أيها المسلمون، اتقوا الله العظيم، واعلموا أن الأمة الإسلامية تستقبل هذا اليوم العظيم في مشارق الأرض ومغاربها، يوم عيدها الكبير، عيد الأضحى المبارك، وهو يوم فضل وعيد مبارك. علينا معشر المسلمين يقع في شهر عظيم من أشهر الحج العظيمة، ومن أجدر أشهر الحج بهذا المجيد بالجاهلية والإسلام، فقد كان خير الله فيها مزيدا على خلقه، وفيها التقاء آدم وحواء بعد طول فراق، وفيها أقدم إبراهيم على الوفاء بما أسلف به الله من عهد وأمضى من وعد، وفيها أذعن إسماعيل لإرادة أبيه حتى فداه الله بذبح عظيم. وعيدنا هذا عيد كبير وعظيم، خطب فيه الرسول صلى الله عليه وسلم فقال: يا أيها الناس اعبدوا ربكم وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وأطيعوا ذا أمركم تدخلوا جنة ربكم. أخرجه الترمذي وغيره. Sukuran tanu su Allahu Ta'ala, a tig'in na nabaluy tanu a manga taw a manga Muslim sa nakambalingan salkitanu su nia ba a Eid. Ugaid na kena den a nia su Eid sa kanu 1000 a lagun. Ugaid na nalabu tanu sa kanu nia ba a Eid, ya maitu na sumbetuan a nia sa Eid al-Adha. A nia den ba i pinakamasla a Eid sa kanu manga taw a manga Muslim sa kanu nia ba a gay. Taman sa si Ibnu Taymiyyah rahimahullah, na ya nin nadtalu na su Eid al-Adha afdalu min Eid al-Fitr. Na nia ba a buka na kagi na mas mapia pan kumin sa kanu buka nu puasa sa kanu nadtalu ni Ibnu Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Ya nin sabap na kagina nia ba a Eid na madakel sa kanu nia ba i inisugu nu Allahu Ta'ala salkitanu. Taman sa mismo su Allahu Ta'ala na pidsapalan nin sia sa Qur'an i nia ba a Eid, sa ya maitu na sabap kanu kasla nu nia ba a gay, wal fajri wa layalin ashr, ya pidtalu a layalin ashr sama na ashrat min Dhul Hijjah, ya maitu na su 10 gay sa kanu ulan-ulan nu Dhul Hijjah. Saksian tanu i da wajib patut a pedsimban a di tabia na su Allahu Ta'ala. A tig'in na binaluy nin sia kanu langu-langun nu gagaysay, aden waktu nin endu aden sabapan nin, endu tinakdir nu Allahu Ta'ala salkitanu langun. Saksian tanu i saben-sabenal su pangahulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a sinugu nu Allahu Ta'ala, ulipen nin. Sabap lu na ya den pinakamapia sa kanu nia ba a timpu na entain i taw a nakapanihaji endu nakapagumrah sa kanu nia ba a gay. Salawatan tanu su pangahulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabap sa sekanin antu na sinalawatan nu Allahu Ta'ala endu inisugu nin sa kanu manga taw a manga mu'min i salawatan tanu su pangahulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apin pan su manga malaika na sinugu nu Allahu Ta'ala silan sa kasalawat silan sa kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Langun na taw sa dunya endu su manga malaika na sinugu nu Allahu Ta'ala sa salawatan nilan su pangahulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manga mu'min a palitiaya salkanin a Allah. Ikagilek tanu su Allahu Ta'ala sa benal a kagilek. Endu sabutan tanu i saben-sabenal su ummatu Islam Na nia ba a gay na nangadap silan sa kanu Allahu Ta'ala sa nia ba a gay a masla. Sa gemanat den sa sebangan a dunia taman sa sedepan. Na nia ba a gay na masla sa kanu manga taw a manga Muslim. Nia nin sabap, na nia ba a gay a masla endu barakat, endu aden kalebihan nin kumin kanu salakaw salkanin. Kagina ka maitu na sekanu a manga taw a manga Muslim, na sabutan tanu i naaden tanu sa nia ba a gay a pinakamasla. Na masla a kadsukur tanu sa kanu Allahu Ta'ala, i naped tanu sa kanu manga taw a simurender silan sa kanu Allahu Ta'ala sa nia ba a kutika. Kagina ka maitu, na nia ba a gay, na apin pan su nangauna a manga taw sa qabla al-Islam, na pedsela-sela nilan a benal i nia ba a gay. Nia nin sabap, na amalan sa kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa Qur'an. Sa nia ba a gay na pidsapa nu Allahu Ta'ala, nia nin maana na langun pan a manga makhluqat nu Allahu Ta'ala, na midsela-sela sa kanu nia ba a gay. Na sekitanu pan basi a manga taw a manga Muslim i di edsela-sela lun, i mismo den su Allahu Ta'ala endu su manga malaikat nin, na sinugu nin sa edsela-sela nilan i nia ba a gay. Kagina ka maitu, na nia ba a gay, na nia ba su gay antu a su manga pagali tanu a panihadji na lu silan sa Mina sa nia ba a gay. Ka gay antu na lu silan sa Arafah. Namba sa Arafah anan na nia nin katalabuan nin namba na ika-9 sa Zulhijjah. Na su langun a pamegkagi na lu tanan silan sa Arafah. Kagina ka maitu na entu ba na binedtuan nu Rasul sa Al-Hajju Arafah. Di den masunut sa taw a pegkagi i di makawukuf sekanin sa Arafah sa kagay antu. Kagina ka maitu na ipeghanian, ipeg-congrats tanu su manga pagali tanu a namihadji. Pangenin tanu sa kanu Allahu Ta'ala i taliman nu Allahu Ta'ala sa kanilan su kinapanihadji nilan endu su manga tamuk nilan a nanggastu nilan sa kinapanihadji nilan. Sa ka maitu bun a ipemubarak tanu, tahnian sa kanu sekitanu a da makapanihadji sa nia ba a gay, ugaid na nakapuasa tanu sa kagay antu. Atagin na inisugu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam i puasa tanu. Kagina su kapuasa sa Yawmu Arafah na gapunas nin su dusa a nakasalagun a naipus, endu su dusa nia a pakatingguma a salagun. Kagina ka maitu, na su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na migkutba sekanin sa lu na tabu sa Yawmu Arafah. Kagina su pamegkagi, na nia ba a gay na di den silan pedsambayang sa Eidil Adha. Sekitanu bu a pamedsambayang sa Eidil Adha a da pamegkagi sa nia ba a lagun. Su manga hujjaj, su namegkagi, na samaya na nia ba a timpu, na pembaantay silan sa kanu watu antu a binaantay nu apu tanu Ibrahim alaihi salam. A inuyag intu ba nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na entu ba i kapembaantay nu manga pagali tanu a pamegkagi sa entu ba a watu, na sabap sa kanu kinanggalebek nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Entu ba a watu a pembaantay na telu timan. Jamratul Aqabatil Kubra, wa Jamratul Aqabatil Wusta, wa Jamratul Aqabati As-Sughra. Aden watu a masla a pembaantay na aden manaut na aden menem manaut. Na uman isa timan ba lu na pitu timan a watu a gamakamais atawa gamabus lin i pembaantay lun. Na ya kapenggalebek nu manga pagali tanu a namegkagi sa entu ba, na sabap sa pinggalebek nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulian nan na kabaantay nilan ba lu na edtabungaw silan. Ulian nan na kadtabungaw nilan na temawap silan lu sa Baitullahil Haram sa tawaful hajj. Ulian nan nu entu ba na edtahallul silan. Ya maitu na edsambi silan sa bakas ka nakumplitu nilan su kinapanihadji nilan sa kanu nia ba a lagun. Kagina ka maitu na sekitanu a da makapanihadji, na pedsambayang tanu sa Eid sa nia ba a kutika. Ya maitu na su manga pagali tanu a namihadji na da silan sambayang sa Eid. Kagina salakaw i kasuguan nu Allahu Ta'ala sa kanilan. Sabap lun na timpu a kinagkutuba nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa Yawmu Arafah. Na ya pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam a muna-muna sa kanu manga taw a manga Muslim. Na tig nin, "Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum." Sekanu a manga taw na simba nu su Kadnan nu. Nan ba i muna-muna a kasuguan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam kanu ummat nin, na simba nu su Kadnan nu. U'budu rabbakum. Nia ba pidtalu a ibadah na langun a klasian na galbek endu kadtalu a masimba ta su Allahu Ta'ala na namba i pembedtuan sa ibadah. Sia sa Qur'an, sa kinasulat sa mushaf na nan ba i pagan-paganayan a amr san sa kinasulat sa mushaf anan na kasimba sa kanu Allahu Ta'ala. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum. Sekanu a manga taw, tig u Allahu Ta'ala, na simba nu su Kadnan nu. Ya menem paganayan a nakasapal sa kinasulat sa mushaf anan na pidtalu a kasakutu. Fala taj'alu lillahi andada. Kalimu-limu, tig u Allahu Ta'ala, na di nu maluy sa kanu Allahu Ta'ala i makasakutu kanu. Kagina ka maitu na pagenggaten nami sekanu a manga taw a manga Muslim, manga mu'min, na simban tanu su Allahu Ta'ala sa benal a kasimba. Wa sallu khamsakum. Sambayangi nu, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, su lima timan a waktu a iniparadu nu Allahu Ta'ala sa lekanu. Wa sumu shahrakum. Puasai nu su ulan-ulan nu Ramadan a inisugu sa lekanu nu Allahu Ta'ala. Wa ati'u dha amrikum. Palitayai nu su waliul amr a natain sa lekanu. Tadkhulu jannata rabbikum, ka namba i kadsabapan a kaludep nu sa kanu surga nu Kadnan nu, amengka enggalbeken nu nia ba i inisugu nu Allahu Ta'ala sa lekanu. Ikaisa antu inisugu nu Rasulullah na sambayangan tanu atawa simban tanu su Allahu Ta'ala. Ikadua na kadsambayang, ikatelu na kapuasa, ikapat na kapalitaya sa waliul amr. Nia ba ka manggalbek tanu na siniguradu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa sekitanu a nia a manga taw na makaludep tanu sa kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. واعلموا أنه في هذا اليوم المبارك السعيد يجتمع حجاج بيت الله الحرام بمنى، يستكملون مناسك الحج اتباعا لسنة الرسول صلى الله عليه وسلم، وإحياء لسنة أبيهم إبراهيم الخليل عليه الصلاة والسلام، بإهراق دماء الهدي والأضاحي في هذا اليوم العظيم. Nia ba a gay na su manga pagali tanu na liu pan sa kanu katawaf nilan sa tawaful hajj, endu kabantay nilan sa kanu jamarat, na nia bun ba a kutika i kapanunumbalian nilan sa kanu manga adahi. Ya maitu na su kurban nilan sa kanu kinapanihaji nilan sa kanu nia ba a gay. Pangenin tanu sa kanu Allahu Ta'ala i rizkian tanu nu Allahu Ta'ala sa makapanihaji tanu kanu Baitullahil Haram. Ndua tanu sa makapanihaji tanu. Kagina amengka di kanu ndua, na apia ngin i kadakel a tamuk nu, ka di kanu ndua na kapakay sa di kanu makapanihaji, ugaid a amengka ndua kanu, na apia da tamuk nu ka taliman nu Allahu Ta'ala sa kanu, na da imposible i makapanihaji kanu. Manga mu'min a palitaya sa lekanin a Allah. Nia ba a gay na katawan tanu i nia ba su timpu antu a kapedsumbali nu Ibrahim alaihi salam sa kanu wata nin a si Ismail. Pinatalu nu Allahu Ta'ala su pangahulu tanu a Ibrahim alaihi salam. Sa ya maitu na pinataginep nu Allahu Ta'ala sekanin. Sabap sa su manga nabi, na lu kanu manga taginepen nilan na yu'tabar intu sa kanu kasuguan sa lekanilan. Ya nadtalu nu Ibrahim alaihi salam sa kanu wata nin, na tig nin, "Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk. Fanzur madha tara." Qala, "Ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insya Allahu minas sabirin." Guna den pembataluan nu Allahu Ta'ala su pangahulu tanu a Ibrahim alaihi salam. Sa inipailay nu Allahu Ta'ala sa lekanin, sa timpu a kapedtulug nin i pedsumbali nin su wata nin sa sia ba natabu sa Eidil Adha. Guna su maitu, na ya nadtalu ni Ibrahim kanu wata nin, na hi seka, tig nin, wata ku. Saben-sabenal a nailay ku sa kapedtulug ku i saki na pedtumbalin ku seka. Fanzur madha tara. Na ngin i kailay nengka kanu entu ba a kasuguan nu Allahu Ta'ala sa laki? Sabap sa saki sa maya tig nin na ped aku a binatalu nu Allahu Ta'ala. Sa ya bataluan nu Allahu Ta'ala sa laki na sumbalin ku seka na nia ba a wata nu Ibrahim alayhis salam. Na ped sa kanu manga ulama na tidtu a ya mentu na nauget a benal i kinapaginagay nu Ibrahim sa kanu namba a wata nin. Ka ped sa kanu manga ulama na ya nilan nadtalu na kalabi 80 lagun na tupan a mimbata su Ibrahim alayhis salam sa namba i nambata nin na si Ismail alayhis salam. Papan ka nakambata silan sa dalem na kalabi 80 lagun antu, na ya pan menem kasuguan nu Allahu Ta'ala sa lekanin na sumbalin nin i entu ba a wata nin. Na kena bu su tidtu a mabagel i palitayan nu Ibrahim alayhis salam, na tidtu a bataluan nu Allahu Ta'ala sa leka i masumbali nengka i wata nengka. Ka umana bu ka entu ba i natuluyan a karar sia sa kanu Nabi tanu Ibrahim alayhis salam, na dikena imposible sa lekitanu sa saguna a timpu i nia ba a oras na kaibelas su manga wata tanu ka panumbalin tanu sa nia ba a manga timpu. Sabap lu na inikan nu Ibrahim su wata nin, fanzur madha tara. Ngin tig nin i kailay nengka lun, wata ku, i nia ba a kasuguan nu Allahu Ta'ala sa laki? Sabap lu na su Ibrahim alayhis salam atawa ka su Ismail alayhis salam na ped mambu sekanin a mabagel i palitayan nin kanu Allahu Ta'ala. Na da den mismo a inisembag nin sa kani ama nin sa magalaw su pamenengan sa dalem a ininggemen-gemen nin. Sa ya nin bu pidtalu sa kani ama nin, na tig nin, if'al ma tu'mar, satajiduni insya Allahu minas sabirin. I sekanin, tig nin, ama ku, na da ka pendua-dua, da ka paganayan, ka enggalbek ka su kasuguan nu Allahu Ta'ala sa leka. Ka di ka saki pelingay, ka makipantag sa laki, na insya Allahu Ta'ala, tig nin, na pakasabar aku sa kanu namba, tig nin, a kasuguan nu Allahu Ta'ala sa leka. Ilay nu ba i kapia na pusung a wata a natarbiya sa simba sa kanu Allahu Ta'ala. Ka su Ismail alayhis salam, na da den mismo a naka-react nin sa kani ama nin, ya nin tabia i enggalbek ka i namba a kasuguan nu Allahu Ta'ala. Peraka bu na ya madtalu nu Ismail alayhis salam, na Kadnan ku, na basi u di, tig nin, na ama ku, na basi sipati ka muna i nan a kasuguan nu Allahu Ta'ala sa leka. Uway ka mapasang, tig nin, i ya den, tig nin, sumbalin na saki nia a mismo a wata nengka a napanimud a benal atawa nauget a gay na da makambuat sa leka. Da intu lingayan nu Ismail alayhis salam. Ka sinugu nin bun si ama nin sa nia den ba, tig nin, a oras a enggalbek ka den, tig nin, ama, i namba a kasuguan nu Allahu Ta'ala sa leka. Guna su maitu na pinaiga den nu Ibrahim alayhis salam su wata nin. Ka entu a kinapaiga nin lun na pingguniatan nin den sa pedsumbalin nin den ba su wata nin antu. Guna su maitu na kinapaiga nu Ibrahim alayhis salam sa kanu wata nin si Ismail, pakatatayan nin a benal. Sabap sa ya nin antu pingguniat na penggalbeken nin den su entu ba a kasuguan nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Guna su maitu na endaw i kapenggelet nu Ibrahim alayhis salam sa kanu lig u wata nin, na tinawag u Allahu Ta'ala si Ibrahim, "Ay ya Ibrahimu, qad saddaqta ru'ya, inna kadhalika najzil muhsinin." Seka Ibrahim, na nailay ku sa leka i benal ka a palitaya sa laki. Taman sa inituman nengka su inipailay ku sa leka kanu timpu a kapedtulug nengka, sumbalin nengka su wata nengka, na nia ba a timpu na pedsambian ku sa leka sa ya nengka masumbali na kabas atawa ka kambing. Guna den penggeleta nu Ibrahim alayhis salam su lig u wata nin antu, na da nin katanudi na nakaawa su wata nin antu ka sinambian nu Jibril alayhis salam sa ya nin nasumbali na kambing sa entu ba a kutika. Kagina ka maitu na ibaratan nin nia sa lekitanu manga mu'min a palitaya sa lekanin a Allah. Ngintu magaga tanu i ya tanu masumbali na su manga wata tanu? Ka amaingka di tanu magaga na sinambian nu Allahu Ta'ala sa lekitanu sa kambing atawa ka sapi atawa ka unta. Na tembu pan ka di nengka pamun kagaga i makasumbali ka sa kambing, makasumbali ka sa sapi, na nia nengka pan basi magaga i wata nengka i sumbalin. Sabap lu Na uman i isa salkitanu, na kuintan tanu i ginawa tanu sa nia ba a kutika. Upama ka seka, ka sinaligan ka nu Allahu Ta'ala sa tamuk, na ingati ka i tamuk ba anan a sinalig salka. Ka ya nengka ren magaga mamasa i milyun, inunta ka bu na labi 20,000 bu a sapi a di nengka magaga mamasa, atawa ka labi 4,000 bu a kambing a di nengka magaga mamasa, na angabay ka i mauma i gay na hari kiama, ka langun na tamuk ba anan a inisalig nu Allahu Ta'ala salka, na idsan nin salka, malabit ku bun sa amay antu i dalil, insha Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, su pangulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa ahya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadhihi sunnati al-azimah. Inuyag u Rasul sallallahu alaihi wasallam intu ba a sunnatu Ibrahim alaihi salam. Kanu timpu a kinagkagi nu Rasulullah na migkurban sekanin. Fa ahda fi hijjatihi 100 badanah. Sabap sa su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nakapanihaji sekanin. Nakaisa bu benal nakapanihaji su pangulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalem ka nakaisa bu sekanin nakapanihaji, na pinamakuta nin i kinasumbali nin sa kurban sa kanu entu ba. Taman sa nalabit sa hadith a sahih i su Rasul sallallahu alaihi wasallam na ya kadakel a pigkurban nin na unta na 100 timan. Fa ahda fi hijjatihi 100 badanah. 100 timan na unta i sinumbali nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa dhaha bi kabshaini amlahaini aqranaini ahaduhuma anhu wa an ahlihi wal akharu an ummatihi. Ulianan nin intu ba na su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu ulianan den nu kinapanihaji nin na migkurban sekanin paluman sa dua timan a kambing. Sa su satiman a kambing na para sa kanu ginawa nin, endu para sa kanu manga pamilya nin. Su satiman antu na para sa kanu ummat nu Muhammad sallallahu alaihi wasallam a da silan makakurban. Kagina ka maitu na nia ba a hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam, u kinasumbali nin sa kurban na mismu antu ba a kurban a sinumbali na sekanin mismu i sinumbali lun. Ya inuntul nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na tig nin, "Bismillahi wallahu akbar. Allahumma minka wa laka. Hadha anni wa hadha an ummati." Namba i binatia nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kinagkurban nin. Taman sa ya nagkaluluped sa kanu manga ulama na al-afdaliyah, ya den pinakamapia na su taw a pegkurban na sekanin den mismu i sumumbali sa kanu kambing antu a pegkurbanen nin, kagina su Rasul sallallahu alaihi wasallam na namba i pinggula nin kanu kinagkurban nin na sekanin mismu i pegsumbali nin. Malemu ged i pembatian ka bismillahi wallahu akbar. Da ka ren mamatia sa salakaw pan sa namba, apin pan aren a tuntayan nengka kanu manga ilmu nu manga lukes. Ka ya nin kukuman intu ba na bid'ah, amaingka lawanan nengka pan i namba a binatia nu Rasulullah a bismillahi wallahu akbar. Allahumma minka wa lak. Nia ba tig nin a binatang, na su rizki tig nin na sampun salka na ipembalingan ku tig nin salka. Hadha anni, su nia ba tig nin a satiman a kambing na sia pun salaki, atawa ka kurban ku endu su manga pamilya ku, na satiman a nia tig nin na para sa kanu manga ummat ku. Namba a hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam na ya nagkalu ni Bin Baz, endu si Ibnu Taymiyah, endu kadaklan sa kanu manga ulama us-salaf na pinamakay nilan i kagkurban sa kanu manga pagali tanu a namamatay. Ugaid na nia asal sa kagkurban tanu na timpu a bibiag tanu. Tu ba i pinakamapia a kagkurban na timpu a bibiag tanu. Ugaid na amaingka aden kanu manga pagali tanu endu manga lukes tanu, si ina ta, si ama ta, su suled ta, su wata ta a minatay a da makagkurban, na pinamakay nu manga ulama i makaamung kanu silan sa kagkurban sa nia ba a timpu. Ugaid na kaingatan, ya nin sabap na di kapakay sa kapegkurban sa minatay i makapulu sekanin. Ya nin ibaratan na minatay si ina ku. Na guna ku pegkurban sa nia ba a buka na simumbali aku sa satiman a kambing a para bu sa kani ina. Na di kapakay entu ba kagina da enggalbekan nu Rasulullah, wala minas sahaba radhiyallahu anhum, na da enggalbekan nu manga sahabat endu su Rasul sallallahu alaihi wasallam i maitu. Ugaid na ya pinamakay na makakurban su minatay antu sa aren matag a peda nin sia kanu bibiag. Ibarat nin na sumumbali ka, na mikurban ka, na iyamung nengka i kakurban nengka kani ina nengka antu a minatay den. Ya maitu na aren matag a peda nin sia kanu bibiag. Upama na sumumbali ka sa kambing na dua timan. Satiman na leka, satiman antu na kani ina nengka. Udi na sumumbali ka sa sapi na pitu kataw i kikua nun, na lima kataw antu a kana bibiag, dua kataw antu lu, na entu su kana minatay antu a ipagamung nengka silan sa pegkurbanan. Na entu ba i kapakay, ugaid na kaingatan, ka amaingka lu nengka menem ba itagu i kanggay nengka sa kanu minatay sa leka, na ya nin menem kukuman entu ba na bid'ah. Di kapakay. Ya maitu na enggay-enggayan nengka su minatay antu ka ya nengka lu palabas na pegkurban, na di kapakay ka ya nin kukuman entu ba na bid'ah. Kagina ka maitu na nia ba i kaingatan tanu. Sabap lu na ya dalil ni Ibnu Taimiyah, endu si Bin Baz, endu si Ibnu Uthaymin rahimahullah, na kinadtalu nu Rasul sa hadha an ummati. Ya maitu na su kurban antu a satiman na para sa kanu ummat nin, na minhumul ahya wal amwat. Na entu ba tig nilan na ummat u Rasulullah, na entu ba su namamatay endu su bibiag na lusud den silan lu ba. Tembuat u pinamakay nu manga ulama tanu, kagina pinggalbek u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugaid na ya den pinakamapia santu ba na ya tanu kanggalbek lu na timpu a bibiag tanu. Ya maitu na kena lu sa timpu antu a minatay. Ya bu kapegkapakay nin i makapulu kurban su minatay antu, tig u manga ulama, na amaingka iniwasiya nin kanu wata nin antu. Ya tig nin amaingka matay aku tig nin, na sapi ku a nia tig nin na sumbali nu sa kakurban, udi na kambing a nia tig nin na sumbali nu sa kakurbanan. Nia ba i sunnat u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kapanumbali. Da kanu den panumbali sa enggay-enggay a minatay, ka da den i nan balas nin sa lekanu. Nia aden balas nin na sia nu ba panumbali sa ayyamu tashriq, ya maitu na nia ba a gay. Lemudsu den sia ba sa endaw i kapasad tanu sia ba sa kagutba tanu. Na lemudsu i kinasugu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu sa kasumbali tanu sa kurban, taman sa kanu gay nu Salasa. Gay nu Salasa. Na namagang Akad na ika-11 sa Zulhijjah. Isnin na ika-12. Ika-13 na gay na Salasa. Na isita na di pan makasedep su senang kanu gay nu Salasa, na masumbali den i kurban antu. Qabla ghurubi shams, ka malusud pamun sekanin sa kanu kurban sa nia ba a manga lagun. Ugaid na amaingka ya den kasumbali i ulianan den na kasedep a senang kanu gay nu Salasa, na di den sekanin kapakay, kagina di den sekanin kabalasan sa pidtalu antu a kurban. Kagina ka maitu manga mu'min a palitiaya sa lekanin a Allah. Badiru ila ihya'i hadhihi sunnati, wa la tabkhalu fima a'takumullah. Wal adhiyatu sunnatun wa afdaluha, asmanuha wa aghlaha. Waqtu dhabhi min inqida'i salatil Eid ila akhir ayyamit tashriq, wa huwa yawmut 13 min Dhil Hijjah. Ya ba ibidia ku antu sa lekanu kagina. Lemudsu den sia ba. Kalimu-limu tig nin na di ka pedsingit. Di ka pedsingit i tamuk anan a pinasembayang bu nu Allahu Ta'ala sa leka ka matay ka na katagak nengka bun i nan. Upama ka pinasembay ka nu Allahu Ta'ala sa gatus ngibu, milyun a kulta, na di ka penggula i pedtagu nengka bu. Di ka penggula i ya nengka bu pengguliatan na kapamamataan nengka. Ka enggastu ka sa nia ba a timpu, ka aden pamun uras nengka sa kasumbali nengka sa kurban ka nia ba i bataluan nu Allahu Ta'ala sa leka. Sukuri ka su Allahu Ta'ala ka mapia pan ka kena ya nabaluy a bataluan sa lekitanu na ya tanu sumbali na su manga wata tanu. Wala tabkhalu fima a'takumullah. Da kanu pedsingit sa kanu bataluan atawa ka su tamuk antu ka ipembatalu bu nu Allahu Ta'ala i nan sa lekanu. Usa lu i tamuk anan sa kapanunumbalian sa kanu nia ba a gay. Kagina ka maitu na su manga pagali tanu a nakangguniat silan sa egkurban silan sa nia ba a timpu. Na ingati nu ka aren san ba pinadtakenan u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lima rawahu Muslim min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Idha dakhala al-ashru wa arada ahadukum an yudahhiya fala yamassa min sha'rihi wala فلا يمسن من شعره شيئا. Amin tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam ka lumudep den tig nin i ika-1 sa kanu Zulhijjah taman sa ika-10, serta na enggu nia tu uman i isa salkanu i pegkurban kanu, na pangangabungi nu a benal tig u Rasulullah i madagutu i manga buku, ka aden matag kanu manga buku antu na pembalu sa kanu santu ba a manga timpu. Katawan tanu sa maya i saguna ba ni ika-10 kanu Zulhijjah. Ya ika-1 na kanu isa antu a Kamis. Na upama ka su taw a nakangguniat sa kapegkurban sa nia ba, na kanu naipus bun antu a nakasiaw gay, ya ba ika-10, na dalem a 10 gay ba nia. Na inisapal salkanin i makatabungaw, inisapal salkanin i makapagumbul, inisapal salkanin i makateped sa kaneku. Kagina entu ba i kasuguan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanu manga pagali tanu a nakangguniat sa kakurban. 10 gay namba. Ika-1 sa Zulhijjah taman sa ika-10. Kalimu-limu tig u Rasul na di nu nggula i mangineku kanu, mamumbul kanu, tabungaw kanu, kagina inisapal sa taw a pegkurban intu ba. Upama ka nanggalbek intu ba, na pangenin tanu sa kanu Allahu Ta'ala i ampunen nu Allahu Ta'ala salkanu intu ba a manga dusa nu, ugaid na sia sa temundug a nia a kapanihaji, na papedtakenaan tanu i upama ka makangguniat ka sa kapanihaji, na ika-1 pan sa kanu Zulhijjah taman sa ika-10, kagina ya ka pedsambayang sa bukan ika-10, na taman na di ka makakurban, na da ka tabungaw, da ka maneped sa kaneku, da ka mamumbul, kagina inisapal u Rasul sallallahu alaihi wasallam intu ba. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه وفي سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.